أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, лераме бусулба нах. Вайн тӀебеана герга хилла болчу, сийлахь деза хир долчу деношца ва Къуръан баттаца, Рамадан мархий баттаца, кху батта чохь адам гӀуллакх ша еш йолу Ӏамалца, синтеме, кху батта чохь адамийн дегнаш декъалой. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ялсаманин неӀарш хьайоьллий, шайтӀанаш, жинаш Дала дӀадоьхкий, адамаш гондахьа долуш долу хьал хийцалой, бусулбанех дегнаш синтеме хуьлуш бутт бора. Кху мархий батта чохь лиънера. Оцу сийдолу Мухьаммадо, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кхолларан Ӏалашонашкахь дийцина долу кхана догӀу долчу къематдийнан деношха. Массо а адаман, лекхий а, лоху а, къений а, къона а, жимий а, воккху а, массо а хӀара хезарг, хӀара дӀакхочур, кхочур дерг, хьалха мел хилларш тӀаьхьа тӀебогӀу берш, ша верриг хьолада, къениг, мисканиг, верриг и цхьана метта дӀагулвийр волуш волчу къематчу дийнах. Цу дийнахь АллахӀ Дала адамашка кхачор долу хьолаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бух болуш цӀена дийцинчу хьадисашкахь. Цхьаболчара ма-дийццара, цхьа а бух боцуш, хьатӀекхийна ӀаргӀож йоцуш, цӀена долуш долчу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, литтина цӀена долчу суннатера хьаоьцуш, уггар бух болу болчера. ХӀара дийцар дийца Ӏалашонца царна АллахӀ Дала вайн пурба лахь дуьйцур ду, иншааллахӀ таӀала. Таханлера вай хьехам, таханлера вай дийцар хир ду сийдолчу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийцина волчу цхьана къонахчух лаьцна. И мила ву аьлча, къематчу дийнахь валор волуш, АллахӀ Дала жоьжахати чуьра ара а ваьккхина, Дела цхьаъ веш хилла волу стаг ву иза. Абу ХӀурайрас дийцина хӀара хьадис, Дела реза хуьлда цунна. ХӀара хьадис кхуьнан бух болуш, хӀара хьадис Бухари чохь деана ду, Абу ХӀурайратах дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Абу ХӀурайрас боху, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дийцира кхана догӀу долчу къематчу дийнахь долчу хьолах. Нах сурт тӀайта бовлар дийцира цо. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: АллахӀ Дела шен лайшна кхел йина ваьллачул тӀаьхьа, «ويبقى رجل مقبل بوجهه على النار هو آخر أهل النار دخولا الجنة». Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга элира боху: «Цхьа къонах буха вуьсур ву-кх, жоьжахате юьхь ерзийна а волуш. И ву-кх иза, оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара аравер верг, тӀаьххьара оцу ялсамани чу гӀур верг ву иза». فيقول, оцу лайно эр ду: «أي رب اصرف وجهي عن النار». Я АллахӀ, сан юьхь дӀахьовзийхьа оцу жоьжахатех бохуш хир ву иза. «فإنه قد قشبني ريحها وأحرقني زكاؤها». Я АллахӀ, цуьнан хьожано, оцу цӀаро, оцу жоьжахатин цӀаро бохам бина хӀаллаквина-кх ша, я АллахӀ. Цуьнан йовхалло, цуьнан чӀагӀалло вагийна-кх ша, я АллахӀ. Ша гена ваккхахьа оцу жоьжахатин бохуш. Оцу жоьжахати чуьра тӀаьххьара ара а ваьлла, ялсамани чу гӀур волуш цхьа лай ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Оцу Деле доьхур ду цо. Шортта Деле доьхуш вехар ву, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху: Ша хьо Ӏеса хир вуй шена, хьо дӀахьевзар вуй шех, ша хьуна хьайна ахь дехна долу хӀума ша хьайна делча, кхин цул тӀаьхьа доьхур дац ахь шега хӀумма аьлла. АллахӀ Дала и шен лайне хӀунда бохуш ду? АллахӀ Дала цуьнан дарарца шен массо а лайнаш, шен мел долу хӀума АллахӀ Дала дуккха а оцу стагана мел дезаш, цуьнан цкъа а коьртехь доцу хӀуманаш цунна дӀаделчи, АллахӀ даларх кхачор долуш хӀума дац. ХӀетте а вайна хаийта кху дуьнен чохь долу сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш ду цуьнан хьал, цигахь муха хир ду. АллахӀ Дала боху оцу лайне: Ша хьайна айхьа мел доьху, ша хьайна дӀаделча, кхин хӀума доьхур дацара? Дацара ша, чӀагӀонаш йийр ю цо. لا وعزتك لا أسألك غيرها. Я АллахӀ, хьан цӀарах хьалхаваьккхича, кхин цхьа а хӀума ша хьоьга доьхур дацара. АллахӀ Далла дуккха а чӀагӀонаш йийр ю цо. АллахӀ Дала аравоккхур ву цӀарах. Жоьжахати чуьра аравер ву иза, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара оцу жоьжахати чуьра аравер ву иза Дела цхьаъ вина болчу нахах. Дела цхьаъ веш хилла болу нах, цхьаберш даккхий къинош хилла ду-кх, вон къинош хилла, вон бахьанаш дуьнен чохь лелийна, жоьжахати гӀур берш бу, делахь АллахӀца цкъа а ширк деш, накъост веш боцуш берш, Дела цхьаъ веш хилла, и мел дукха къинош цунна хиллехь, араволург хилар хоуьйту хьадисо, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалам, Дела цхьаъ винчарах цхьа къонах хир ву иза аравала, тӀаьххьара оцу жоьжахати чуьра аравер ву иза, тӀаьххьара оцу ялсамани чу гӀур верг ву иза. Иштта цул тӀаьхьа АллахӀ Дала оцу цӀарах дӀахьовзор ву иза, ялсамани тӀе а вирзина дӀавохуьйтур ву иза. Вист ца хуьлуш Ӏийр ву иза лай. Дуккха веха хьийр ву иза ялсамани тӀе а вирзина, цо эр ду-кх: «قدمني إلى باب الجنة», я АллахӀ, оцу ялсаманин неӀарна герга хила вахийтахьа ша. Дала бехк боккхуш эр ду цуьнга: «ألست قد أعطيت عهودك ومواثيقك?» Хьо вацара шена чӀагӀонаш йинарг, хьо вацара шена чӀагӀонашка вийлинарг, айхьа цхьа а хӀума кхин цул тӀаьхьа цкъа а доьхур дац, оцу цӀарах хьо хьалхаваьккхичхьана аьлла. Мича хӀумано хьехий хьо? Цо эр ду оцу лайно: «Я АллахӀ, кхин доьхур дацара ша, вахийтахьа ша оцу ялсаманин неӀар тӀе», аьлла. АллахӀ Дала юха хоттур ду цуьнга: «Ша хьо оцу неӀар тӀе вахийтича, кхин цул тӀаьхьа хӀумма доьхур дуй ахь?» Цо эр ду: «Я АллахӀ, хӀокхул тӀаьхьа цхьа хӀума доьхур дацара ша хьоьга. Оцунна герга вахийтахьа ша». АллахӀ Дала юха жоп лур ду цунна. АллахӀна дуккха чӀагӀонаш йина оцу ялсаманин неӀар тӀе а волалур ву цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإذا قام إلى باب الجنة انفهقت له الجنة فرأى ما فيها من الحبرة والثغور فيسكت ما شاء الله أن يسكت». Оцу ялсаманин герга хир ву иза. Цу герга вахча, цу чуьра арахьоьхуш долу мехаш, цу чохь долу бесаш, цу чохь долу хазаллаш, цу чохь йолу эшарш, цу чохь долу хаза долуш долу хӀуманаш шена гичахьа, дуккха веха Ӏийр ву и, Далла дуккха чӀагӀонаш ма йина цо, ша хӀума доьхур дац аьлла. Дала чӀагӀо ма эцна цуьнга. ХӀума доьхур дац ахь, ша хьо цу улле вахийтичхьана, дац, я АллахӀ. Цу улле ахь вахийтичхьана, ша цхьа а хӀума доьхур дацара. АллахӀа цу улле вахийтина. Юха а аса лайно боху. Дуккха а эццахь ваьхначул тӀаьхьа вист ца хуьлуш, цо эр ду-кх цул тӀаьхьа: «Я АллахӀ, оцу ялсамани чу вахийтахьа ша». Ткъа Дала эр ду цуьнга: «Ша хьоьга ца аьллера бехк боккхуш? Ша хьоьга аьлла дацара, ахь шена дуккха чӀагӀонаш ца йинера, ша хьо оцу неӀар улле вахийтинчул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума цкъа а доьхур дац ца элира ахь шега?» Я АллахӀ, вахийтахьа ша цу чу аьлча, оццул къинхетаме волу АллахӀ Дала, оццул къинхетам хууш, ша дерриг шен карахь урхалла долуш волчу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа чу гӀо эр ду цуьнга. Цо эр ду АллахӀ Деле: «أي رب، لا أكون أشقى خلقك», я АллахӀ, ша ву те хьан халкъашлахь, ахь мел кхоьллина долчу хӀуманах уггар декъаза стаг ву те ша? АллахӀ Дала цуьнан хьал тадеш юха оцу ялсамани чу вахийта герга вийр ву иза. Цу чу ваха, АллахӀ Дала чу гӀо хьайна аьлча, цо эр ду оцу лайно: «Я АллахӀ, ша муха гӀур ву цу чу, наха шайн меттигаш хьан ца лаьцна?» ХӀинца цу чу ваха реза хилла иза. Юха ша цу чу вахча, дог-ойла муха ю оцу лайн, тӀаьххьара ялсамани чу воьдуш ву иза, жоьжахати чуьра тӀаьххьара араваьлларг ву иза. ХӀетте а цуьнан синтем хир бац-кх, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Оцу ялсамани шен меттиг хир бу бац ца хууш. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «Сатаса хьайна езаш йолу хӀума, хьайна юург, хьайна коьрта чу мел догӀуш йолу хӀума хьайн ойла кхачаяллалц дехаш верг». СубхьаналлахӀ. Хьайн ойла кхачаяллалц дехаш верг. Хьайна дага мел деана долу хӀуманаш, хьайна мел хууш долу хӀуманаш. Цул тӀаьхьа и шен дага мел догӀуш долу хӀуманаш ойланаш еш, хӀара а деза шена, иза а деза шена, иза а деза шена бохуш, цо мел доьхуш долу хӀума Дала луш, луш, иза а ду хьуна, иза а ду хьуна цу чохь бохуш. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цуьнга само яйталц доьхур ду цо. Цхьадолу хӀуманаш цунна дага ца деанарш, АллахӀ, и ца деза хьуна бохуш, тӀе а хьоьхуш. АллахӀ Дала кхин а тӀе а хьоьхуш. ХӀара ца деза хьуна, иза а дезара шена, я АллахӀ. Ткъа хӀара, бохуш, Дала кхин само а йойтуш, доьхур ду цо цуьнга. И ша мел долу хӀума дукха дехна дела, ша дерг кхачийна шен кхин деха хӀума а дац оццул мел долу хӀума аьлла. Цунна хеттачу хенахь АллахӀ Дала эр ду цуьнга: «ذلك لك ومثله معه». Иза ахь мел дехнарг делира ас хьуна. И санна кхин оццул делира хьуна. Цул тӀаьхьа оцу лайно оццул шена делча, цунах дукха реза хила волуш волу и лай: «Я АллахӀ, хӀукхул дукха шена меттиг луш ю ахь оцу ялсамани чохь», аьлча, АллахӀ Дала эр цуьнга: «اذهب فادخل الجنة», дӀагӀо, чу гӀо хӀинца ялсамане. Айхьа мел ойла йинарг, айхьа мел дехнарг, ша хьо тӀе а хьоьхуш хьоьга, ахь мел дийцина, хьан коьрта чу мел деана долу хӀума ша дерриг дӀаделла хьуна. Амма оцу ялсамани чохь: «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Цхьанне адаман дага тесна а доцуш, лергана хезна, бӀаьргана гина а доцу ниӀматаш ду цу чохь. Цхьанне ден уьш хӀун ду ца хууш, хӀунда аьлча девзаш доцуш долу хӀума, хьуламе долу хӀума, цунах бӀаьрзе ду адам. Оццул дукха хӀума Дала дӀаделла, аса лайне боху цул тӀаьхьа цуьнга: «Ялсамане чу гӀо хьайна. Айхьа мел дехнарг иза а ду хьуна, وعشرة أمثالها, кхин иттаза сов даьккхи хьуна ша». Дерриге хьо тӀаьхьа волуш долу дуьне, оццул меттиг хилча реза хир варий хьо аьлча, «رضيت يا رب», я АллахӀ, реза ву хьуна ша аьлча, и ду хьуна, кхин иттаза ду хьуна, я АллахӀ, реза ву ша аьлча, кхин 50 ду хьуна. СубхьаналлахӀ, оццул АллахӀ Дала дукха ниӀматаш делла, чу вохуьйтур ву и лай, уггаре тӀаьххьара жоьжахати чуьра аравер верг ву иза, уггаре тӀаьххьара ялсамани чу гӀур верг ву иза. И стаг хьал оцу кепара хилча, жоьжахатех АллахӀ Дала лардойла вай, цу чу а ца воьдуш, ялсамани чу баханча хьал муха хир ду тӀаккха адамийн хьекъалца? Адамийн хьекъалша тӀе а кхуьуш, адамо ша кхетамца кхиош долу хӀума, иза кӀезиг хӀума ду. Адаман хьекъал чӀогӀа го лаьцна ду, адам тӀекхуьуш дац кӀезиг хӀуманна бен. АллахӀан Ӏилман хьалха адамна хаар чӀогӀа кӀезиг хӀума ду. ХӀетте а АллахӀ Дала ша цхьаъ веш хилла болу дика лайшна и тайпа меттигаш кечйина, уггар тӀаьхьа жоьжахати чуьра аравоккхучунна АллахӀ Дала и тайпа меттиг луш хилча. СубхьаналлахӀ, хьадисо вайна хӀун гойту? Ялсамани йоккха хилар, цу чу кхаьчча, цу чохь долу беркаташ, цу чохь долу ниӀматий цхьа а чаккхе ца хилар. Иза ма ву иза, жоьжахати чу бахана, и воцурш дуккха адам хир ма ду жоьжахати чу дахана, Дела цхьаъ вечарах. Арабохур болуш бу уьш. Дела цхьаъ веш верг цхьаьллиг цхьаъ вуьтур волуш вац жоьжахати чу. Ша мел верг аравоккхур волуш вац жоьжахати чу. АллахӀ Дала со а, шу а лардойла шен лазаме хир долу Ӏазапах, жоьжахати бӀаьрганегӀар ду цхьаьна гарах. Амма оцу жоьжахати чу арабуьйлуш болчу нахах уггаре тӀаьххьара аравер верг ву и стаг. Уггаре тӀаьххьара аравер ву иза, тӀаьххьара ялсамани чу гӀур ву иза. Оцу стеган хьал ду вай тахана дийцина долуш долчу хьолах ду. Амма оцу жоьжахати чохь Дела цхьаъ веш хилла болчу нахах дуккха а нах бу АллахӀа шен-шен хенаш чекхъевлча арабохур болуш. Дикачу наха, Дела цхьаъ веш болу бусулба адамаш, вовшийн шафаӀат дойтуш Дала арабохур берш бу, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀатул кубра, уггар доккха шафаӀат. И хӀун ду шафаӀат? АллахӀ Деле Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деха а дехна, Дала цунна луш долу жоп ду иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь дуккха а билгалдина иза, шафаӀатул кубра, доккха хир долу шафаӀат, шен умматах Ӏеса а хилла жоьжахати чу бахана болу, Дела цхьаъ веш, АллахӀах цкъа а накъост веш хилла а боцуш, Дела цхьаъ веш хилла а бу уьш, делахь къинош дукхаллийна, зуламаш дукхаллийна, жоьжахати чу бахна уьш, уьш арабохуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша шафаӀат дина дуккха шен умматах арабохур ду аьлла. Иштта АллахӀ Дала къинхетам боккха хилар ду иза, АллахӀ Дала шен лайшка бина болу къинхетам чаккхе йоцуш боккха хилар ду иза. الحمد لله حمدا يوافي نعمه, оццул даккхий ниӀматаш долуш, оццул къинхетаме ву АллахӀ вайца. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, шен бух болуш сахьихь хьадисехь билгалдина, доттагӀаш а, дика хир болу бусалба вежарш шайн вежаршна вовшийн шафаӀат дийр ду цу чохь. ШахӀидо шафаӀат дийр ду. Бусалба наха шайн бусалба вежаршна шафаӀат дийр ду цу чохь. Яъни, Элчано, Ӏалайхиссалам, бух болчу хьадисехь дийцина ма ду, нах ялсаманаш чу бахча бусалба нах, цара шайна юкъахь тахана еза хан хилча, мархи бутт хилча, хӀокху хазачу хенахь вай вовшийн весеташ дай хӀай, лераме бусалба вежарий, йижарий, вай дай вовшийн весет. ХӀунда аьлча дуьнен чу вай дина долу весет вайна къематчу дийнахь дагадогӀур ма ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, ялсамани чу хӀора а вовшийн вевзаш хир ву, дуьнен чу хила гергара лоруш хир ду, дуьнен чу вевзарг царна дага а вогӀур ву, вевзар ву ма боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Элчано, Ӏалайхиссалам, шен бух болчу хьадисехь боху, ялсамани чу бахча нах, цара цу чохь вовшийн шайн доттагӀий, дуьнен чу хилла болу накъостий хьалохур бу. Лохур бу цара, массо а меттехь вовшийн хоьттур бу цара хьенех, хьуна минех вайрий, хьенех, хьуна вайрий хьенех, и мичахь ву те бохуш, цара вовшийн шайн доттагӀий, накъостий лохур бу цара шаьш вовшах кхаьчча. Массо а меттехь хьовсур бу уьш, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Шайн доттагӀа, шайн гергарний, шайн накъост, шайн вевзаш верг, цара лоьхуш верг карор вац царна цхьаберш. Уьш хьовдур бу ялсаманаш массо а маьӀӀехь лехча, царна карор вац иза, иза уьш жоьжахати чу хьовсур бу, цу чохь карор ву царна иза. Дела цхьаъ веш хилла а волуш волу, къинош дуккха а хилла цу чу ваха кхайкха бусалба накъост. Иза уьш гӀур бу АллахӀе деха, и бусалба нах, Дела цхьаъ веш болу, ялсамани чохь болу нах. Цара доьхур ду: «Я АллахӀ, тхан доттагӀа, тхан хьенех, хьо цхьаъ веш хилла вара-кх, къинош цуьнан дукха хиллехь, я АллахӀ, гечдехьа цунна, къинхетам бехьа цунах, араваккхахьа иза», аьлла, цара шафаӀат доьхур ду. АллахӀ Дала царна жоп делла, и церан доттагӀа, церан гергара накъост жоьжахати чуьра аравоккхур ву. Хьалераме бусалба вежарий, хьалераме бусалба йижарий, вовшийн дай вай весет. Иза вайна бусалба нахана тӀехь хӀун ду, вовшийн весет дар ду. Шуьга весет до аса, хьалераме бусалба вежарий, хьалераме бусалба йижарий. АллахӀ Дала шен ниӀматаш, къинхетамца шаьш ялсамане дахийтча, цу чохь шаьш лехча, шайна ца каравахь, хьалераме бусалба вежарий, йижарий, АллахӀ Деле дехий, АллахӀ Деле доӀа делаш, араваккхале, дехалаш Деле, нагахь санна шайна шайна ца каравахь. Хьалераме бусалба вежарий, хьалераме бусалба йижарий, и ду-кх бусалбачу наха вовшийн дан дезаш долу весеташ. И ду-кх ас тахана бусалбачу нахе деш долу весет. Со хилар тӀе а чӀагӀдеш: «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ». АллахӀ цхьаъ веш, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, бакъвеш волчу веш. Иштта вовшийн весеташ дар тӀехь ду-кх вайн езачу хенахь, Къуръан баттахь, хьалераме бусалба нах. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапех лардойла, лекха волчу Дала со а, шу а шен ниӀмате ялсаманешка дуьгийла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.